Iyo, dari Pak RT. Taragak pulo awak mandanga suaro Emak Balimpiang Sanabu. Cubo tikam dek tukang oyak Sanabu. Kadak buliah putar lagu. Dari yang Muslim, cubo tikam pulo dek nan pakai jilbab sirah Sanabu. Beko sasudah nan bajilbab sirah ko, tikam pulo dek Lusi Parambahan nan duduak di sampiang, di Singkarak ko, pasan dari Daduan. Dari Dedi ka Pinatuo, sabalun Lusi Parambahan naiak, ulanglah pantun urang rumah sisok ko baliak. Dedi. Nan Dedi ka Pinatuo. Mangko bakatoan nan iko urang rumah Dason, patang badendang samo jo Ison, babaok anak, kini Ison ndak ado acara ado mangasuah di rumah. Danga di Dedi, sayang den bakato Reda. Danga di Dedi, den lai bakato Reda. Den lai bakato nan sabananyo lalai. Den lai bakato nan sabananyo. Makonyo den lai tinggakan anak kito Reda. Makonyo den lai tinggakan anak kito Reda. Kan ado neneknyo. Dari Bapak Bupati, ya. Bapasan pulo Pak RT kabake ambo, sasudah alusi paramahan beko, tingkah pulo di tukang oyak baliak, cuma babisiak Pak RT kabake ambo, kalau nan iko ndak bisa samo jo Imam Balimbiang ko doh, kalau ibaraik oto ko, iko jo gigi ampek lalu jo lasuah jo ko kaki. Iyo, nah, iyo tu, kamu ya, sana buka dah dari Pak RT. Oi, Bapak Pati, cipo kadanga. Oi, Bapak Pati, cipo kadanga. Yang RT, bagitu pulo. Yang RT, bagitu pulo. Denai jo Ema ndak jauah beda, oi. Denai jo Ema ndak jauah beda. Oi, lai samo, lai tu samonyo, oi, oi. Lai tu samo, oi, tu samonyo. Kok niniak mamak ka dibaco lambai. Dari tiga budak tu. Jauah bedanyo jo si Ema. Agak gadang lah niko sai sapa do ko Pak RT, pasan dari Dedi ka Kuda Tuo. Uda bikiasan, yo sasudah tu tikam pulo dek urang Sikarak Sanabu. Babe. Iyo, dari Babe, bapasan ka Kuda Tuo, kok gadang, iyo gadang sai samba nan iko, tapi nan iko agak panjang sango, stek ko pasan dari Babe mati raso. Ka Kuda Tuo, ai dah pulo deka, ai dah Babe, ai mati raso, iko nan bana, adiak bakato, iko nan bana, adiak bakato. Kok gadang bana, samba nan iko, kok gadang bana, samba nan iko, ayah RT, katuju juo, alalai, ayah RT, nyonyo juo. Ready. Bapikia-pikia lah dulu Pak RT pasan dari di ka Kuda Tuo. Sabab bari itu tukang wayang urang kampuang ambo, malai ka talok ko. Lai ka abih sagadang ko sai sambanyo. Pak Patiah. Iyo. Kato bajawek gaya basabuik dari Pak RT kabake ka Kuda Tuo. Kalau tipak di diri ambo, iyo nan bantuak iko katuju di ambo ka cipo ko yo. Kalau nan ka tatulang-tatulang jo, jauah-jauah lah dari ambo yo. Ah, kalau iyo dek bantuak itu, Pak RT taruih yang bana lah. Buliah jadi sumando ambo, Pak RT. Lanjut.